E whakahē ana te hapū o Te Kahu o Torongare i tētahi tono kia hangaia ētahi whare e 90 neke atu ki te whenua o Ōnoke, he whenua motuhake i Te Kamo i te takiwā o Whangārei. Hei tā te hapū kāinga nei, he wāhi tapu aua whenua me kaua rawa e raweke. Mea nei te pūrongo a Harata Brown. Ko Ōnoke tēnei. Te nuinga o la o ngā pūriri ko ko tangohia e te a tauiwi. He whenua kua roa e tāwharautia ana e ngā mana i te whenua. Ki tō mātou pā anō i runga ake nei, i runga i te te maunga a Hurupaki, a tatū ki konei a Ōnoke, he pā anō tōna i E tū mai rā, ka heke iho, ka hono anō ki roto i te tāone e menga nei ko Te Kamo. Ko te hiahia kia whakawhanake i te whenua nei e 6.8 heketea te rahi kei te rori o Dip i Te Kamo. Ko tai mātou i waenganui i te kaunihera ki taka kōrero ki wēnei take e haere ake nei waenganui i a tātou mā runga i te take o te whenua. o Ōnoke. Engari kua roa ngā kaiwhakawhanake e hiahia nei te hanga whare ki konei. I tae tēnā kaupapa o Ōnoke i mua i te aroaro o te Kōti Taiao i te wā 96. Nā, i ka, ka kāhorengia i taua wā. Kua hoki mai tēnei take e waenganui i a tātou i raro i ngā rekereketanga o ngā maunga tapu. I waiho karere mātou o te karere ki ngā kaiwhakawhanake i te whenua, arā a Ōnoke Heights Limited, engari, auare ake. Mō rātou te painga, hara mō te iwi, mō rātou anō, ā, I muri mai i tēnā ko te moni, koia tēnā ko te, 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 te mea nui ki a rātou. Kua tini ana ngā rākau i ngā tau ki muri, nā rātou i hamania kia pai, kia mā. Mm. Ā, hei tā te hau kāinga he motuhake rawa ngā rākau pūriri o konei, ā, he wāhi tapu tēnei. I runga i te āhua o ngā whawhai katoa, ngā whawhai katoa, ngā pakanga i roto i tēnei wāhanga o te whenua o i roto i tēnei rohe o tō tātou nei hapū katoa. E tāria ana te whakatau a tētahi komihana e aromatawai nei te tono kia whakatū i ngā kāinga koni atu i te 90 ki konei, ki Ōnoke. Hārata Brown, Te Karere.